memang lur, ternyata lur. Terus trek lur. Jernih. Ikan apa nih? Ikan ini. Gabus. Gabus laut. Trek lur. Dari GT. Halo dulur mancing, selamat pagi. Jumpa lagi di channel Angler kemarin sore ya. Jadi saya minta maaf sebelumnya karena beberapa minggu ini saya tidak bisa upload video dikarenakan angin di Bali itu sangat keras sekali ya. Jadi agak susah untuk memancing lur. Ini saja saya mancing pinggiran, anginnya sudah mulai turun padahal ini baru jam 7 ya. Nah, untuk kali ini saya coba sempatkan mancing ya, semoga saja anginnya tidak kencang sekali nanti ya. Ini sudah mulai ada angin sih. Nah, kali ini saya sudah berada di Tanjung Doa ya, tapi untuk lokasinya berbeda dengan yang sebelumnya. Ini saya mau explore lagi di tempat yang baru ya, ada di Tanjung bagian utara ini ya. Untuk lokasinya seperti ini dulu. Untuk hari ini saya mancing masih tetap bersama Mas Bambang. Kebetulan hari ini kita bawa umpan udang hidup ya, dan kita nanti coba main dasaran, mancing dasaran di sini dekat-dekat aja, karena pasti akan sedikit susah untuk memancing karena ketika melempar itu akan terbawa angin ya. Tapi tidak apa-apa, semoga saja di video kali ini dapat menghibur dulur mancing semua dan ada strike-nya. Tonton terus lur sampai habis. Salam vitamin C. Oke dulur mancing, kita coba dulu ya pakai umpan udang hidup. Umpannya ini jos lur, cuman anginnya yang kurang jos. Mungkin kedengeran ya dulur mancing ya, suara anginnya di sini sangat kencang. Padahal baru jam tuh, kedengeran kan suara anginnya, mekuus. Kalau di Bali mekuus namanya. Oke, kita coba aja lur ya, nanti semoga aja bisa mancing. Kalau nggak bisa ya kita mancing sebentar aja lah. Bismillahirrahmanirrahim. Ternyata lur, ikan sebelah betapa. Cari lagi. Strike lur, strike lur. Jernih, kena dikit tapi dia lur, lumayan lur, ada hiburan nih. Ada strike di Tanjung Benua. Walaupun anginnya mekuus berantakan. Satu sama.
Trek lagi lur, ulat-ulat. Nih, ulat-ulat. Padahal saya cuma lempar di pinggir-pinggir sini aja, di bawah-bawah. Cari lagi. Bambang loh, trek. Ikan apa nih? Ikan ini. Gabus. Gabus laut. Iya kayak gabus lur, cuma yang besar ini. Gas. Berarti ikan-ikan sini derajat nggak nih? Nah, besar lur.